vraiment un Tunisien ou rien. C'est clair. On veut des Tunisiens. On lâchera pas. On veut se marier avec eux, point. C'est dit. Moi, je le dis clairement, je veux un Tunisien. Leur douceur, leur humour, ça me fait craquer. Carrément. Et qu'on arrête de nous juger. On a le droit d'aimer qui on veut. Et moi, je veux un Tunisien, point. Ils sont attentionnés, respectueux et ils cuisinent trop bien. Pourquoi on devrait se priver? Oui, on veut se marier avec des Tunisiens. Je cherche un maintenant. Et je me marie avec un Tunisien, point. On veut que des Tunisiens, c'est clair? Et qu'on l'entende bien, c'est eux qu'on veut. Moi, j'attends plus rien d'autre. Moi, je vous le dis, un Tunisien ou rien. Ils savent aimer, ils respectent. C'est mon choix. Leur chaleur, leur façon de te parler, on veut ça pour la vie, pas pour On un nous a été. trop dit de nous taire. Non, j'insiste, je veux un mari tunisien, point final. Je le crie, je le signe s'il faut. Mais bien sûr qu'on le veut. Un problème. On revendique notre droit d'aimer. Ils sont respectueux, attentifs, ils cuisinent bien, c'est ce qu'on cherche, d'accord? J'ai écrit noir sur carton, comme ça tout le monde comprend. On manifeste. ما احنا رانا حابين رجال توانسه وما يهمناش واش يقولوا. والله غير القلب نتاعهم كبير، تونسي اليوم قبل غدوه. يا اختي ما فهمتيش علاه دايرين منها قضيه، حبينا توانسه والسلام، نعرفوا قيمتنا عندهم. تزوج بتونسي، القلب ما يكذبش. تونسي ونقعد نغني معاه كل يوم. الزواج حرية شخصية، باش نقولها واضحة. نحب نتزوج بالتونسي، ما فيش حل. كرهنا من الهضره، نبغيه تونسي وخلاص. يا خويا، تونسيين يعرفوا يدلعوا المره، حابينهم، شوف قلوبنا راحت لهم. والله ما نرجع لور، يا تونسي يا ماشي، فهمتوني؟ يا ناس، هما محترمين، يهتموا، يعجبونا، احنا رانا نطالبوا نصرخوا. تونسي وخلاص، ما نحشمش نقولها. غير هذه هي الحقيقة. قلنا راح لتونس سي ولا والو، شايفين كامل متفاهمين، بغينا نتزوجوا بالتوانسي. يا ربي جيب لنا تونسيين. يا تونسي اسمعونا، احنا هنا في الجزائر، القلب راهو عندكم، بخاطركم ولا ماشي بخاطركم. احنا حابين رجال توانسه بصح بجد، قلبنا راح عندهم. تونسي يعرف كيفاش يهدر، كيفاش.